Sugra bunga, sugra mangku, sugra, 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 tiang lemo, lemo tiang. Rumen. Tapi Nggih, di Banjar Salo. Nggih, di Wanasaro. Ampun lah pedih. Nggih. Jos, saya saking dari Mas Ubud. Saking jos, jos, ya. Pas saya cilik dia kok dan mulai jam 6 jam pun berjalan. Ngebot tadi kan. Kan. Kéweh tiang ngalih tongos niki. Nggih, kéweh. Joh tiang ngalih. Akéh tiang ngerah nika nyen, Pak. Ditumpil puluh nika. Nggih. Di formasinya itu. Di Wanasaro nika. Nggih, pura apa, pura dalem gitu. Nggih, alit-alit tiang nika. Tepuk-tepuk tiang nika. Aduh, sing tepuk tiang. Tolong tiang banget. Bang tiang selolok. Bang. Bang tiang. Nggih, selok. Dua tiang, Pak, selok kan selolok. Nggih, bang tiang selok. Nika. Adi cenik selok nika. Pecik nah. Para pecik tiang ngeden lolok. Ai dekat tiang niki. Dekat tiang niki matakon si Pak Pecalang. Pak Pecalang niki pura. Au. Tiang pragina. Tiang pragina, Pak, mimih. Foto Pecalang. Tulis jeneng pragina. Nggih, betawang tiang, Pak, jeneng tiang jelék. Sing kéngkén. Dija tiang tinggal, Pak, di pura. Dija tiang mapayas dija tadi gitu. Pak, sing mabalih, Pak, sing bakat, Bang, gitu. Nggih, tiang. Katiang niki, Pak, tiang pragina, Pak, dija tiang mapayas. Niki, niki, gitu. Keberantan tiang aja. Tuh, macam pragina mapayas sampai ke baso. Nggih, penting. Nggih. Sip semua nggih. Ampun mulih. Kadang tiang nak dibutuh, tiang mapayas di Petén, mapayas. Yang tiang tambah laku. Sing nggih. Nggih, sip semua nggih. Ampun mulih nggih. Mulih tiang ya. Tiang nunas beli bos kedék-kedék nggih sampun nggih. Nggih, pan dua hari tiang artis nggih. Tiang saking doang nggih. Nggih, janten ampun. Soalnya pun Bang Beno pun mayah bang puluh nggih. Siapa dia mriki? Belon kok. Kelilulit, kelilulit gitu. Baru beli tiang ya. Cepat ada calonarang mulai gitu ya. Oh, yang dong traktor itu berdua gede. Traktor. Sida berdua cara dikira yang limas traktor. Pidong daso, aduh. Itu apa benerannya? Congah buat ya. Ampun, semua nggih, baru teko pragina. Mun niki nak mula sebat-sebat baru teko pragina. Enggak pragina nggih gitu. Baru teko pragina. Bang kopi, bang jajau. Kopi ini jarang saja. Cuman jadi di Wonosaro kopi. Wih, baru siup dah. Kadé incar-incar kopi, Pak. Nggih, saya waktu baru siup kan nyam, nyam, nyam. Sing atau. Tunas masih. Nggih, kan, nggih, nggih. Nggih, kadang ngampun. Dan kita serba. Yang serba bisa, yang magending yang bisa, menyanyi yang bisa, menari yang bisa, ngudiang yang bisa, nggih. Magenep yang bisa, yang bisa magending. Nggih. Bisa. Nggih. Nggih. Magending. Nggih. Yang lah lagu baru, ya. Lagu baru. Nggih. Magending. Nggih. Gunung Agung. Baru magending. Dia anjang ai. Kondén ulapang. Nah, paling kan lo keto apa baru ulapang gitu. Nggih. Cukup kan, Bang. Sing kita mau balik pulas. Lagu baru, Gunung Agung. Tepuk tangan. Main Pak Mut. Cang sing manpis nggih ada nggih. Gunung Agung. Agung ada di Karangasem, di beténé ada Pura Besakih. Yén odalan liu nak mabadi kemo, ada ngaba sepéda motor, ada ngaba mobil. Kadi pura mabati tesang, suud mabati mapamit, beténé ada dagang nasi, ada dagang bakso yang sing laris, da mablanja. Napi? Ten ngerti, Bu? Nggih, yang ten gedang kalawang jam gini. Sekarang kayun Bu kan dadi ngenah tiang. Ampunang ibi tiang ngenah di Karangasem jak lima nang mencret, Bu. Ngenah tiang. Kan dengan Pak nih, sugro Bapak makumis ganteng aja. Mangku nih kan habis ini. Hah? Asa truna lingsir kan? Ada kesempatan. Ampun, dia toleh-toleh apa kemaluan. Ini apa? Nyak cang gending, tapi da ubah gending cang. Sekan. Cukup tang bong sini. Ayo, bébék putih jambul. Bébék putih jambul makabar gajah kanginan, dekat gajah kangin ditu ya tuun makajang. Masih lamanya mati ya mapanganan. Bébék putih jambul, apa ké artiné? Makabar gajah kangin, apa ké artiné? Dekat gajah kangin ditu ya tuun makejang. Apa artiné? Endel gedel aja dodol lumah, dan adina endel buah ulin mata seri dua mangka duren belak, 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 belak. Mangsi mangsa tapi yubun, bila tau boni, boni nega dilatak, celapin butul sanggup, doke, tidak. Beturah, cang, Bang. Dipangot, cang. Sok kan bahasa. Dipangot cara bangké, dipangot. Cicing, cicing, cai. Jangan begitu kita sebagai sesama seniman, jangan cari. Mari kita satukanlah apabila sudah bersatu, jangan katakan sesudah itu. Ngerti apa sih, Raja? Kasih mantis nih, kata beli. Gending, gending. Iya. Sekarang, Pak. Nah, untuk Bapak. Nyomonin ketemu. Biang lain rasa kledek bayune. Jangan aduh, sebilang mapas ledekan beline. Cak kata iki bayun, Pak. Wah, putra, Pak. Kan? Oh, ini kan. Jangan. Nyak menteri ya. Tiang patut kané kada dikena beliné. Adi ke bos tuh kan. Baru bon GPU. Ayo. Durenan mara-marasa kada rasa menjadi atiné. Main apa dulu nih? Udah, angga bisa ngucut. Main gong, main gong, main gong. Aduh. Lanjut ngudiang. Rasa sayang, rasa tresna, kén déwék beliné. Elek rasa di hati, elek Main apa? Masih tahan ya nih. Anyang-anyang. Ibu ini sedang ibu buang apa buang? Nah, dia kak, kak, kak. Kéngkén dia mah, bang dia angkat aspek, kadang dia nak luung, malah tegal dia ngamah-ngamah dah gitu. Yang ngoyong di pakaian ngamah nih. Nih, dia niki, nih. Terus cang nama gini. Kalau dia ini cang mana? Sri, kapan kowe bali? Janjiné. Pak, nyak begini bareng. Pak, mengigal jam begini, ya, Pak. Woi, sing kéto ngigel. Woi. Ada kok. Nggak punya aja. Ayo ngigel. Inilah Dédé Sarai. Ayo. Long, long, leng, long, long, pak, duduk, duduk, pak, duduk. Long, long, leng, long. Ternyata ada Désa Rai melah gitu. Ini mungkin kita sebagai Pak Kaulo ya. Kalian mau mitra? Saya marah. Mau bagi ke amplop, eh. Aduh, dia. Ibu ke amplop, pakai dakwah itu. Apa sih, Mang, eh? Semua, Pak, nggih. Nggih, jangan kina ampun, kina ampun. Aduh, jangan kirim mirah niki. Nggih, ngiring Ida sesuwun jangan. Itu lah. Itu, selalu lalu naton. Sareng Rarung niku. Sareng naton. Lah, lah, Rarung. Rai, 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 rai. Oh. Woi, ya kepiara kok, ah, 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 ah. Sai, sai, nika kéto, sai kéné. PKK ké ngitung di lastro, ta juang, yé. Ké pada lastro. Tuh, di nyelok gelung, yé. Eh, panas basah cale duni nak cak, lek, dia dari belakang. Weh, Pak Lastro. Jadi, jak nyi, jadi ngitung di lastro, cang bang urut-urut dan lastroku sayang, kaum buangku sayang. Mang, ké jani kéngkén jani. Pagi yuk. Aduh, aduh, Rai. Kéngkén. Ih, sadi Ketut, sadi, gelak, gelak aja, aja, Mas. Hei. Nah, oyong, Kak, oyong, Kak. Aduh, kéné kéweh, cang dadi bangkung cupang ké kéné. Aduh. Lah, kaum-kaum yang mendekat. Aduh, gitu. Kok tahu aku gitu? Oyong, nah, Kak Sudi, nah. Kak Sadi apa Kak Sudi, néné, gigi néné telah hilang ké kéné. Hah? Sadi, Sadi. Oh. Rai, oh, karena dia yang menemaniku di belakang, tolong tukang céngcéng, special song for Ketut Sadi. Iya. Song for Ketut. Begitu saya bernyanyi nanti, oh, beli Sadi, tukang céngcéng cukup dengan kacrét, kacrét. Eh, ini ratu, adi kéto beser munyi kecrétné, adi. Wah, ngencing ké pekéngkén dodoné. Kecék-kecék anggon sayangku, kecék-kecék. Oh, tuh, betul. Adi cara pejagur asal munyi dodoné. Siapa namamu tukang céngcéng? Ya? I Gomblek. Bodoh jenengnya bagus, adané Gomblek. Masa Sekan adané Gomblek, oh. Oké, Gomblek, wéh, sayang. Gomblek kau ni adané. Asal panak bébék cang jumah Mary adané. Sing nak lo, lo, lo. Apa? Sing gong kéto, Gong Bleki kau ni adané. Bleki kuluk lo. Eh, sayangku, Gong. Begitu aku bilang, oh, beli Sadi, ingetan kecrét, kecrét. Nah, itu nah. Pokoknya kalau salah, ké banyak jak bungut atu, menglecon. Wéh, bungut atu, ah. Lambeh kadang. Ah, lambeh. Melana, aing benges-nges adin Sadi ini, ah. Iya, itu adinnya. Nih, nih, Ketut Sadi, Kak Sadi, cang benges-nges nih, nepuk jeneng Sadi ini. Ulang, sayang. Beli Sadi, oh, beli Sadi. Nuk dia bayu. Aduh, aduh, Rai. Ya, ya. Yén kéto munyi céngcéng, ya. Kembang rampé aja kebiak-kebiak, betul. Woi, pura kardon ngayah sing adi orang kéto. Apa kembang rampé? Yé, nak kembang rampé lén, lén, lén. Rai. Ya. Tanpa basa-basi. Aye. Beli Lastro. Siap-siapkan hari ini. Nih, bangkong jubang siap melumbih hari ini. Eh, apa? Udah mau kanang Beli Lastro. Pengen liban nih, pengen liban nih. Nyak, cak, nyak mau muni, Pak. Rai. Ya. Hajar hari ini. Lanjut, lanjut. Ama ama bunga Ah. Jeng, jeng Lastra. Ah. Ngoyong, ngoyong, Lastra, ngoyong. Iya, ke belakang, Lastra. Ang, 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 ang. Hayo, Prabu. Ya, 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 ya. Ini marah Prabu. Woi, orang gedé kok misi bujuk, orang. Nah, mula saka gong nak ngerti kok kéné teka buruh ora. Sing kéngkén dia cambang dok eksekusi terus namanya. Eksekusi. Ayo, sayang. Ayo. Lang sing lanyangan angan pamulane nyandang. Hei, hayu. Tepuk tangan dumun sang penabuh tercinta. Ratu, titiang nunas niki kan, anu, panitia niki, Ratu. Sira ngelék pangkung niki. Siapa iban nyi, siapa iban nyi? Mara sih cang orang jegég, kenapa jadi nyi orang cang bangkung? Bos, kok. Sorry malu. Oke. Nyi urus ke PKK, PKK né jegég-jegég dini. Maksudnya? Cang bang urus kurenan jadi ke eksekusi cang. Hadirnya cang di sini, ya, untuk menemani laki-laki yang sedang kesepian. Terutama untuk bapak ané nongong di sana. Yang nyelelek di sana. Hah? Menang, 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 menang. Tadi gitu. Hadirnya aku di sini untuk menggejrengkan hatimu, sayang. Menggejrengkan. Tegak nas, ija aku gomblek, gomblek. Hah? Yang mana gomblek? Yang mana? Manis sekali gomblek. Nanti tenang sayang, mama bekerja dulu. Nanti kau akan kukelecotkan ya. Sabar, sabar, sabar. Lah, anak lecot. Ben mami. Swastiastu. Swastiastu, swastiastu. Moné ka, Bu, moné jegég tiangé ada nasa banget tiangé aja Pak si Cocok. Hah? Oh, nggak didengar. Ya, ya. Tiang nggak demen nih kéné-kéné, Bu. Tiang demen. Dan demen aja berondong-berondong besesai tiang. Tadi kata. Besesai bokeh lawan micet, cang berondong-berondongan nih. Ada jani nih kéné-kéné demen saya. Hujan di atas, banjir di bawah. Artinya? Uban di atas, kenyir di bawah. Ngawang kan, Bu. Ini nang tidak bangun apa lingsir-lingsir gitu. Dan ini macam-macam, nak. Tadi kata. Nak kéné lingsir-lingsir, Bang, dan sedang gedé bayuné wangi. Maksudnya apa? Gedé pokoknya sebecah ngurus gedé bayuné. Alo kan. Beli, beli bobohoi déwa. Mana beli di sana? Met, pokoknya sik, dua, telu, siap-siap nanti ya. Udah. Ya, kita akan bergoyang hari ini pokoknya. Iya. Sebagai pengetesan kita goyangkan pecalang yang ada di sana. Yo. Ayo sayang. Emang enak. Oyong ibannya. Tuh, deh. Rejani ngidupang rokok. Beli Sadi. Kéngkén rasané Beli Sadi, adi langsung nyebeng bos nyetel ke kéné. Padahal mara cang nak luung cang ke tiang. Kéngkén batné. Cang kan kalau pesu cang, kéné aja. Pecik-pecik aja cang terus di Sadi. Jani mara cang pesu cang nyebeng ragané. Dah beli cemburu, beli Monkey Forest si Déwa. Monkey Forest. Saya cara jin bokong ini nih. Main lu, Bli. Sayang, main lu, main. Nak, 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 ketok, bisa keket, main, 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 main. Main, kayak ngalih nyonyo, ngalih nyonyo, main. Ngalih nyonyo, ngalih nyonyo, ya, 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 rapi. Aduh, aduh, Betara. Aduh, ramé né kekéné. Paling tabrané wani ané kéngkén. Tiang sujatiné kalau bedebuk nak wani inguh saja nak tiang. Tapi kita bisa loh. Mara né kamu goyang cang, langsung ngenyit roko. Betul. Beinguh-inguh atiné. What is your name, baby? Hah? What is your name? Siapa namamu? Kolok. Orang, orang, nanya apa? Ah, sira? Today, mamamu ada di sini? Mana mamamu? Ini ada panas basah nih. Hah? Engkén sayangku. Da nak kéto nah, mara-mara ngerayu. Mara ngerayu itu deh, jak kamu cemburu. Ingat gak ke kamu dulu di kamar 053? Ternyata kamu black boy. Baik, black boy, black boy sini. Bukan sayang kau, dalem cang, dalem cang, Bu. Mitra abadi cang dulu, dong, Bu. Nyén. Nyén ada kamu. Mitra oleh sing nawang. Nak engsap, cang nak engsap, nak lempidan, saya kan kita sedang bertemu. Loh, sen jeneng nini kowe. Oke. Dek Jaya. Spesial untukmu, Dek Jaya. Apa tuh? Kupu-kupu terbang melayang. Artinya? I love you, sayang. Cang lah pantun masih. Masih. Apa pantenné? Ada céléng madah belangsung. Wih, Ratu. Artiné? Tampah. Nyi belum demen saja nyindir-nyindir cang. Mara orang ada céléng remai nyi orang kéto. Cang sing orang. Mengapa? Cang mengibaratkan. Bungut nyi mengibaratkan. Konén suud cang mengeksekusi Dék Jaya. You love me, me love you. You get jijik with me. Eh, don't speak, speak. Adi kéto. Jangan kamu bicara. Engkén? Samplo. Apa to orangnya samplo, samplo? Nang melangi nyonyo nyi keles kedang péné. Duh, saja asa nyi kéné. Mijet nyi, jolih mijet kéto, dik nyak gedé kéto. Iya. Wéh, to jetnya di nyak kéto kembung né. Sok gitu. Deh, mana tuh bes-besnya? Oh. Coba muter, malu muter, muter. Nah, seksi, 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 seksi. Ngéngét jet. Nah. Wih. Eh, langsung nyengéngét ka anu aroya, oh, langsung nyebleng. Oh. Eh, perjani nak orang aja ibu, nak tandinga, tandinga, baru orang jet, jet langsung ini aja. Oh, luung jenangi, luung jenangi. Pak, kenyang nih banji deh, nah. Dona sopo enci, nah enci kelah kati enci nyebos telinga bungutnya. Kan enci. Mana barak nih? Listrik. Kéweh tiang ngomong jangan kolot-kolot begini. Iya kan bahasa jadi ini listrik, ini bedak. Lipstik, ini lipstik, ada sih listrik, kegiatan setrum bungutnya. Ini lipstik. Ah. Ini bedak. Ah, bedak. Ini layah. Ini seduk. Énggal stres, jangan jangkis kan énggal stres. Jangan itu dikenanya. Apa dikenanya? Artinya dia pikir saja. Eh, nak orina cang alih anak-anak cowok dua. Untuk? Untuk diberikan hadiah oleh Pak Putu Eka gitu sana. Untuk? Ada nih. Bang hadiah padun seket-seket téh oleh Pak Putu Eka. Ya. Anak-anak berdua, boleh cewek, boleh cowok. Ya. Mriki nah maju saya. Siapa mau maju untuk mendapatkan? Langsung aja. Ini foto-foto di cang kéné, aduh. Aduh, aduh. Udah majago kan ini sayang, udah majago kan. Siapa namamu, siapa? Subuh. Depa. Ini ada nih. Gong Depa. Ajimu siapa namanya? Sira, sira ada aji, eh? Kéné gedén awak dong, ya. Gedén adik bernapas, Dék Pong, Dék Pong. Oh. Kamu kelas, adik kéné terus, oh. Kamu kelas berapa, sayang? Lu? Lu. Nah, né jani takon, né kakas kekes né, né takon. Céléng. Biasa bungut di calang céléng, calang céléng bungutnya. Nyapa tuh ketelu sing mau bangké. Adi nyak né kéné kéné tedong né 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 ketelu. Aduh, ratu bertandeman ya, bertandeman. Aduh, jangan kita mecil lagi kéné kok nono né gedé. Mana? Né takon ada né. Kita nak tawang kan soroh né. Eh, soroh apa? Né soroh Bendésa Manik Mas. Wih, tawangnya di. Putih. Putih ké? Karena putih Bendésa Manik Mas. Oh, putih Bendésa Manik Mas. Apa nih? Kayu Islam. Oke, dia anak tepuknya. Itu bagus, anak tepuknya, oh. Oh, pasti dong, dong. Pasti nikah motor, main. Adi itu. Masuk gigi gitu. Awaknya, eh, takon ada nih, takon ada nih. What's your name? Manu. I Manung. Adi tuh, san ada, ada di. Oh, Manu, Manu. Manu. Oh, Manu. Ada panjangnya siapa? Usdemana Putra Suryanta. Woi, ada bagus, nih. Ada. Weh, kan ini apa nih, cara paling tinggi, tahu acara agung ada bagus nih. Ada bagus, nih. Nah, siapa sih, nah? Ada ning sapa? Nek kengke ning ada. Siapa? Nyén ada nih, nyén. Manu. Manu nyén. Ada panjang, ada panjang nih. Usdemana Putra Suryanta. Ida Bagus Putra Marianta. Gusti. Gusti, nu nyi, dan nyi ngaku dari tukek, dan nyi ke kene nah. Aduh, Gusti kok kene. Ibunya di mana? Ibunya di mana? Ajinya wénten di sini. Tidak, tapi di dalam wénten. Nggih. Kelas berapa, Gusti? Empat. Kelas 4. Nah, niki kelas 3, niki kelas 4. Karena hari ini adalah hari kemerdekaan, bisa Pancasila? Bisa kan? Apa Pancasila? Apa Pancasila kan? Ayo. Engkén, sap, sap. Engkén, perlu tarik napas malu. Tarik napasnya, oyongan nggak bab langsung. Ayo, kita sebelah. Ya, ayo, Pancasila. Pancasila. Wih. Cang Maurina cang. Pancasila satu. Tuhan Yang Maha Esa. Tiga. Nah, ada nih kuis nih, kuis. Kita akan acak dari satu sampai lima. Makanya fokus. Dedenang tiang, dedenang, dedenang. Ulang sayangku. Ya, ya, semangat, semangat. Kesempat lagi satu saja, kita fokuskan. Ulang lagi sekali. Pancasila satu. Tuhan Yang Maha Esa. Dua. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Empat. Makeplung genti gumi, makeplung genti gumi, ya. Berpikir makelo makeplung genti. Nah, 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 nah. Sampai dulu kamu cebuil sih. Berarti hanya sampai dua saja. Pindah ke Gus De. Gus De. Man, harapan tenang, ya, tenang, ya. Nah, konyang kalau man, ya, tenang, ya. Gus De sekarang pindah ke sini. Nah, pindah dulu tempatnya. Ulang lagi sekali ya. Bes ya, bes ya. Nah, nah, nah. Tadi ngeling sasana gitu kan. Pancasila satu. Ketuhanan Yang Maha Esa. Tiga. Persatuan Indonesia. Empat. Rakyat dan pimpinan oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan dan perwakilan. Lima. Keadilan sosial bagi seluruh Indomaret. Sajang saja, sajang saja. Ngai lak-lak gini, ngai lak-lak gini. Ni Ratu Betara aja, kaki belah tangkah naruh ni. Takon cang monto bebelah. Nah, karena sekarang sudah benar, pemenangnya kan artinya Gus De. Nih, Bo Man masih menjawab, artinya Bo luar biasa, tepuk tangan sareng anak-anak dulu ini. Bensa, Pak Eka, ada yang mau hadiah. Engké dekah, ke sisi dekah. Bapak Luna, nah, nah, nah. Jani, cang kal ngemang hadiah spesial, nah. Nah. Né mbok né ngemang hadiah spesial, oké? Oké. Mbok duang lah hadiah. Né nyonyo pada besik. Wéh. Sing, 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 benyap sekan mana hadiah dari Pak Eka, nah. Alihkan balik lagi. Nawang Pak Eka. Nanya mau orina negake malu dini. Makasih sayangku, nanti kita berjoget bersama-sama ya. Iya. Ini lalu Gusti bisa magending. Man tambahan amun ada bisa magending. Ben man tambahan. Magending. Coba. Ayo magending. Ayo tambah. Dua man pis dua. Nih, nih, nyak, nih, nyak, nyak, magending. Saya nyak. Oke. Karena sudah, jani raga ngigel kang. Iya. Nah, nak liu koné orang kal kéné ngalih-ngalih cang nih. Mangibing. Oh, marah ada nak orang itu. Gamang ngomong apa kéngkén no? Marah kéné apa? Kéngkén. Ah, kalau wénten joget iki, oh wénten iki. Sira jogetnya tiang, ah tiang pamit. Patuh janji marah cang itu. Kéngkén. Niki joget nih, mi gedé buang ke tiang cang. Sing kéngkén, cara pédé ke jani. Ya. Ayo sayangku, ajar saja. Joget bumbung, seling bambu. Artinya? Nganten buung, beling payu. Oh ya, iya. Sing sing tiang kari bajang nih, umur 28 tahun, niki sedang mencari-cari pasangan. Ayo sayangku. Balik ke nang gitu. Ayo. Ye, genah dumun kompéknya. Ayo sayang. Abi menang, Pak Gus. Ayo. Aduh, manisan Bapak, Bu. Ya, kok kurang kan sampah. Saya diajak senam lansia dari Bapak, menang, menang, rumun, menang, konen suwun ya, menang, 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 rumun, menang. Goyang sayangku. Hei. Aduh. Ya, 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 goyang, menang, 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 menang. Goyang, goyang, gini. Oh, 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 pedalam, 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 pedalam. Ada ini, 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 kenalan aja. Menang, Ki. Oh ya, Alina, Dek, Dek, Dek Jaya, nah. Mama kelajaknya malu. Ah, mama, Bu. Aduh, manis-manisan tua-tua dini nyi, Rai. Bingung cang berkene. Weh, boleh naik, lesung pipi. Ah. Ye, sing lesung pipi. Sira pesengannya, Pak? Lah. Ya. Nyoman wénten. Nyoman wénten? Loh. Wénten napi Nyoman mriki? Oke, wénten istrinya mriki? Wénten. Mana istrinya? Ané kén nika nggih? Ané kén? Nah niki yang patuh potong cara tiang niki. Kan ané kén wénten riki. Kal masuaka tiang ajak madon tiangé. Bé, madu, madu. Dong orang gitu. Mulai hari ini cang dot anggon mitra. Sing dadi. Yang biar nak jumahnya. Sayang, bagus gati tiang ngelah mitra. Hei. Né orahang tiang, sing sebatas raos kutang-kutang. Tusing. Eh, kayaknya dia cemburu, kan cang malam anak wani cemburu, kan, Nyi? Sing, itu magending cang tari latah. Tari latah apa ke kita cara kéné, kan, Nyi? Cara ulah duya. Beli, bisakah kau bernyanyi untukku? Nyanyi napi? Ini manis, Nyi. Eh, gitu dah cara nyanyi napi. Ini cara guru agama. Cara demen deh pengasih dan penyayang tawangnya. Aji, bapak napi Aji? Bapak. Bapak. Sing bisa magending besik gén untuk tiang. Lagu napi? Lagu napi dados, napi tiang ngending untuk bapak. Cocok asalnya nih, kéné. Mamui. Wéh, terus gending dong, dong. Pas hati-hati. Nak bawa ke kéné, naik kan seger, Pak, seger, Pak, nggih. Pak, spesial nama kén tiang kan uling joh gitu, uling Gianyar. Bang, tiang bekel, buat tiang uling. Wéh, ayo, jadi ketawa laki. Adi apa lo? Biar. Sampun iki ana, Pak, sampun, Pak. Wah, udah ini lah, Pak. Saya misi kantong. Tapi ini ya, Pak, demi lah. Eh, biar silaturahmi kita tidak terputus. Kan gitu. Bang, lu nyilih 100 ya. Weh, masih reaksi-reaksi. Serius. Guys, apa-apa, guys, apa? Terima kasih, Pak. Aduh, Ratu Betara suksma nggih. Éngkén Pak nu kangen sareng tiang. Mata Pak mencirikan agak jak sing nyak asan kehilangan tiang. Lo kula, Pak. Pokoknya, jak siap nyi, cang mangidung néné. Bapak, ngelah Pak Instagram? Instagram. Punya. Né mara gaul, asal cang bisa saing mamitra né saya. Weh. Pak, follow my Instagram dan Likuliana. Ya, ajak TikTok, enak DM nak saya nak. Oke, ini. Tapi, tapi. Oke, never mind. Aduh, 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 yang ini never mind, never mind. You love me begitu, me love you. Main lah, kali bunga lu. Weh. Pak, Pak, Pak. Eh, tapi ada di Instagram, di Instagram, tapi ada nih. Heeh. Nyoman Wénten. Nyoman Wénten. Oke, begitu nanti cang, anu, ada notis di Instagram cang, Nyoman Wénten mulai mengikuti Anda. Terus? Cang langsung becik. Oke. Blok. Sering, sering. Menang, menang. Makasih ya sayangnya. Eh, cium malu, cium malu. Woi. Kalau cium tanpa Wénten tak baik. Saja, saja. Suksma. Eh, Pak, call me, call me. Pak Wénten uyuknya ada uyuk-uyuk jarang. Makanya tuli tepuk tak kompet, ah, tebel nih, Nyi. Mako sih. Sada unduk, sada nawang nih, kéné-kéné, apalagi never mind, never mind. Artinya bisa bahasa Inggris tuh, eh. Belen pengetahuan, eh. Eh, ini dalam secara bahasa apa? Eh, begitu sih, cak nyapu bungut, Nyi, sekarang, eh. Eh. Belah nih, mau bunyi pelan-pelan saja. Daerah pesistir pasar, Pak. Pariwisata, cara sasasa jenengnya. Nah, pariwisata tuh bus. Bus. Kan tulisnya ada pariwisata. Jenengnya. Aduh, udah cemburu nih si bokongku saya. Ampunan cemburu, tiang hanya menggoda bapaknya sebentar. Nih, tepuknya alias nih kenyat kedua tepuknya. Nyok, kata entang bener. Eh, eh, tepuknya cang pemain bapak tuh besi. Ah. Kalau cinta cang sudah melekat, cang sing nyak pokoknya berkelain hati. Ya, Pak Wénten nih, cari tiang ke belakang. Umur 28 tahun, single, tidak mempunyai suami. Tiang hanya mencari suami yang mapan. Niki madon tiang pi kemana pene di sanggul. Pi luung sanggul, sanggul. Pokoknya sanggul nih luung ki misi bunga kedo kema kertas di sini. Becik, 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 the best, the best, the best. Iya. Aduh, demen dadi cang. Main aja nih nae. Luung nih ban sama payas malu pang nyak ken bapak, ben Pak Wénten. Pang alih di belakang. Nyi ben ke kijang, ke kijang nyawa dari pengayang, udah nyawa no. Ih, kan sudah, kasih. Nah, kéngkén nyi mabangkas, bungut nyi mabangkas. Kan Ida Hyang Ibu sudah bicara, bicara. Bicara apa dia? Bicara apa dia, biksu? Ya, seken deh bungut nyi. Ida Hyang Ibu ngutus raga. Nah, gitu, Boy. Sahan nang suba majalan, suba né malun-malun ba majalan. Hah? Raga utus tumagot ring Madri, suba badan kalah Madri. Benar. Jani bin yang ngutus mapan wéh ditu. Bala wadua ditu di Kediri Raja, bakal ngugang irah, jani raga kan bang nyandeng sané teka rauh ditu. Nera lian gawe rasa. Kedeng Déwa Ratu. Madé rai rungu jani. Saja dulu, ratu saja nyai. Swadarman raga dadi sisya, bang sing raga nyepuh linggih Ida Hyang Betari. Benar. Apan raga jani kautus dadi duta. Durmaning nangga sahananing mesahan. Oh, jeg nyén jada mai kena nagih wong tugas raga dini menjaga dini. Nah, dadah.